È Mekkassan nèka bâdâ sèttong masjid, nèka mon atarawi èberri' obâng 50.000. Beberapa waktu yang lalu. Ta' ngabâlâ'â tempatta bân ta' ngabâlâ'â sèra sè aberri' obâng, pokok bâdâ sèttong masjid. Alhamdulillah, rammè, Ka'. Sampè' antri è lowar, kadhâriyân rammè sampè' ta' nemmo pabhâjângan orèng. Yâ, akhèrra nyètas sapèdana adântè' tarawiyan marè. Pèssè marè èdu'um, molè jhâ' parlo pèssèna. Jhâ' ta' abhâjâng, mon sè è lowar, haram ta' abhâjâng. Jhâng-manjhâng, jhâ' ta' nemmo kennengngan. Abhâjâng ka apa? Molè. Enjâ', jhâ' rèngan bânnè abhâjâng, la kar mènta pèssè. Nèka lagu, makè lagu kan maènga' ka patè nèka, ènggi? Apana polè è Mekkassan rowa. Saamponna tello' arè, roh amit, adhu Ghustè. Nyo'on èdhi dâ' ka kobhur, nèngalla bhâdhân sè ancor. Nèka jhung maènga'an ka patè nèka. Makè la lagu, mon adhâddhiyâghi ghulâ bân ajunan semma' ka Allah, lagu nèka ollè ghânjhârân. Ghulâ abahas laguna, ghulâ ta' abahas musikka. Ènggi. Karna lagu nèka cem-macem. Al-ghina mislul kalam. Fa husnuhu hasan. Wa qabihuhu qabih. Dhâbu lagu nèka padâ bân dhâbuwân, hadirin. Lagu nèka mon saè, saè. Ta' napa? Kèng mon lagu nèka ngèbâ kajhubâ'ân, yâ ta' saè. Bâdâ lagu sè nèka nè polè lagu nè. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan. Nèka sè alagu Arafik lambâ' nèka. Lagu ini diciptakan ca'èpon Guru Safruddin Martapura untuk memuji Nabi Muhammad. Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Tiap yang melihat pasti memujinya. Sèra sè èmaksod? Ghustè Nabi Muhammad. Dan berkata tiada lagi duanya, "Oh, sungguh bahagia, aku bahagia." Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Mangkèn bâ' èobâ. Pèpè, pèpè kalompang. Bibir jeruk saloni. Mèsem madu korang aghâbâyân jhukemmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè kasempatan mangkèn sami-sami hadir è ka'dinto. Ajunan sè molja Kè Haji Fauruzi Ma'mum. Ajunan Kè Haji Fathur Rahman. Ajunan Kiai Imam Humaidi. Ajunan Kiai Haji Hasan Basri. Ajunan Kiai Taufikur Rahman, Kiai Lutfi Khalis, ajunan Kiai Sodik Abrori, ajunan Kiai Rafi'i, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong, karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ka ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara khusus pemangku Dhisa Batu Belah Timur, yaitu Bapak Zainal. Jam'iyah Jamsil, nah? Jam'iyah Nurul Mustafa sè ampon mimpin pamaosan sholawat, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, Jam'iyah Silaturrahim sè hadir sa'at mangkèn, otabâ muhibbin Jamsil, simpatisan, dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan è sa'at samangkèn ètakdir apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem alako to'at, samoghâ'â bânnè coma apolong è Bâto Bellâ sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna apolong. Bân insyaallah orèng sè lebur along-polong è dhunnya nèka budiyân è akhèrat èpapolong polè. Sè penting, kaulâ bân ajunan apolonga ka'dinto dâlem kabâdâ'ân saè, kadhi mangkèn nèka. Mangkana èdhâbuwâghi bi' Allah, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Manossa nèka budiyân maso' sowarghâ nèka bânnè rang-kasorang, tapè apo'-kalompo'. Pasèra orèng sè molaè dhunnya nèka lebur along-polong dâlem kabâdâ'ân saè, insyaallah pagghun èpapolong kalabân rombonganna budiyân è akhèrat. Amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on mandhâr kaulâ bân ajunan ka'dinto èbhâkta'a bi' Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Cara sè palèng ghâmpang maso' sowarghâ nèka bingkèngan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi, ta' osa ghu-tèngghu dhusana, ta' osa ètèmbhâng bhâghussa bârâmpa. Mon la noro' Kanjeng Nabi pastè salamet, mon èsafa'ati bi' Kanjeng Nabi pastè bhâjjhrâ, mandhâr teppa' kaulâ ajunan. Amin. Sè penting, kaulâ bân ajunan molaè mangkèn ajâgâ sambhungan dâ' Kanjeng Nabi. Saten-bhuntenna kaulâ bân ajunan maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah, Jamsil nèka ca'èpon teragenda mon la bulân Molod bân malem masholawatan, ènggi? Insyaallah bân malem hadir. Hadir. Sè hadir. Sè lo' hadir, ya lo' hadir. Mandhâr bisa'a hadir malolo. Mandhâr èparèngana sehat. Mandhâr èparèngana istiqomah. Mandhâr èparèngè kowat. Amin. Al-istiqomah khairun min alfi karomah. Orèng sè bisa istiqomah nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng sè èberri' 1000 karomah. Orèng nèka andi' karomah bisa ngabbher, andi' karomah bisa nyellem ka aèng, andi' karomah kaandhengan dâun salambâr ta' èkatèla', andi' karomah èpeddhâng mental, nèka ghi' lebbi utama orèng sè istiqomah. Karna mon ngabbher saos ampon èkoca' hebat, pèlakan perrè' rowa. Perrè' lo' toman adhârâ, ngabbher malolo, ènggi? Mon nyellem ka aèng, pèlak, coba addu bân kalemmar. Kalemmar 8 taon lo' ongghâ sakalè, lo' taserna' lèka. Ènggi? Mon èpeddhâng mental, Adduwân bessè rèya, pagghun tegghuwân bessè nèka. Kèng sèra orèng sè bisa istiqomah ka Jamsil bâktona hadir, hadir. Andi' istiqomah ngajhi Qur'an, ngajhi bân marè abhâjâng. Andi' istiqomah jâgâ malem, jâgâ sabbhân malem. Orèng sè bisa istiqomah kadhi ka'dinto coma orèng-orèng sè èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Mandhâr teppa' kaulâ ajunan. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Malem mangkèn nèka acara adu'aaghi bângaseppo, adu'aaghi orèng-orèng sè ampon sèdhâ, adu'aaghi orèng-orèng sè ampon abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Luqmanul Hakim ka'dinto adhâbuwâghi bahwa manossa nèka ala thalathati athlath. Manossa nèka èbâgi dhâddhi tello', hadirin. Sèttong abâli dâ' ajunan Allah. Sè nomer duwâ', abâli dâ' ka abâ'na dhibi'. Sè nomer tello', èkakan bi' ola'. Manossa itu menjadi tiga bagian. Budiyân kaulâ bân ajunan ujung-ujungnya menjadi tiga. Sè nomer sèttong abâli ka Allah. Ponapana sè abâli Allah, ka dâ' Allah? Faruhuhu ilallah. Manossa ka'dinto errohna abâli polè dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ? Nyabâ ketika èdhâbu ka'dinto erroh èsabâ' dâ' ka sèttong tempat, sè tempat nèka èkoca'aghi barzakh otabâ alam kobhur. Ètoro' dâri soko erroh nèka ètajâ' sampè' ka attas, pas ètajâ' dâri bun-embunan. Mangkana orèng nèka tor kadhâng ketika sèdhâ'â bâdâ sè noro' bunte' erroh sè kalowar nèka. Bâdâ orèng sèdhâ biyasana nèngalè ka attas, ènggi? Nèka ca'èpon ulama, mè' nèngalè ka attas, nèka nèngalè errohna sè kalowar dâri bhâdhân nèka, lho. Dhâddhi kaulâ bân ajunan bhâkal tolas kabbhi nèka ghu'-lagghu', kèng nonggu giliran, kèng mandhâr ghi' abiddhâ. Yâ, coma jhâ' rèpot manossa nèka, bit-abit ghâllu sengka kèya neng è dhunnya. Mon tèghâ omor 150 napa kalakowan? Jhâ' kangar-sangar jhâghung ta' èdhi'. Tanggi tèghâ omor 150, napa kalakowan? Nèko TV ta' peddhâng, maèn HP lo' tao, ngalèlèng dina'aghi bi' na'-kana', abinèya polè lo'. Wah. Anyo'on terros salamet, Bapak, ènggi. La erroh itu diambil, erroh ka'dinto èkala', hadirin. Èsabâ' dâ' ka sèttong alam nyamana alam kobhur. Alam kobhur bânnè è lem kobhur. Sè è lem kobhur nèka bhâdhânna. Nèka yang dinyatakan oleh Luqmanul Hakim. "Wa jasaduhu liddud." Sementara bhâdhân kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi kakanna ola' cacèng. Sè nomer tello', amal kaulâ bân ajunan nèka sè dhâddhi lan-jhâlân salamet budiyân ketika kaulâ bân ajunan ampon maso' dâ' ka akhèrat. Ternyata, kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka ghi' odi' nèka sè èrabâdhi bânnè amal, tapè sè èrabâdhi nèka bhâdhân. Ènggi, kan? Kaulâ bân sampèyan mangkèn abhâjâng nèka sè pentèng la abhâjâng. Mon abhâjâng ka masjid, ajuba'an, asurbanan, ngèbâ tasbih. Kèng mon abhâjâng è roma, akaosan bâriyâ ta' akoca'an lèka. Bâdâ sè sanèka? Bâdâ? Bâdâ. Buh, mon ngajhi ka mik, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum." Amèkan. Kèng mon ngajhi kadhibi' roma. Makè rèng buwi tokang ngajhi dâ' iyâ. Hah? Oh iyâ, pamolè kadâ' rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ bân ajunan tor kadhâng hadirin untuk memperhias wajah, untuk maraddhin mowa nèka lho, satengnga jam bâdâ sè lo' marè. Abu mangkèn bânnè karo glowing, Ka'. Jhâ' rèng binè' nèka mowana tèghâ enga' karnaval, Ka'. Konèng, mèra, pink, dongker, beddheng. Pala tao rèng ta' antem ka bhungkana ajâm, ro. Biru, bungo. Alèssa pas ècokor èpakènè'. Bâdâ sè cè' lathè' bânnè karo èpakènè', èpatadâ' sakalè. Kapala tadâ' pas èyallè pakattasan. Ngallè pondasi. La ta' cocok ding Pangèran. Alès nèka jhâ' cokor, Bu'. Mon ècokor empèyan solap. Alès nèka faidana ma'lè ta' solap. Orèng nèka mon dâ' alèssa solap, tèngghu pas sè omor 90, kan korpas alèssa, Jo. Tèngghu mon nèngalè. Sapa kadhâ'? Arapa mè' aghellâ' kakè? Lah, untuk bhâdhân ghulâ bân ajunan mandi tor kadhâng bâdâ sè 20 mennit ta' marè. Èngghi. Untuk bhâdhân ghulâ bân ajunan jhâ-ngajhâ sè èladhinè. Coba, sampèyan mon mellè beddhâ', no? Krim pagi laèn. Krim malam laèn. Laèn lulurra. Èngghi, kan? Laèn pelembabbhâ. Èngghi. Sementara bhâdhân sè èrabâdhi-èrabâdhi nè, ghu'-lagghu' ketika matè ternyata èkakan ola'. Enjâ' èpakobân essa ola'. Arèya bibirra sè mèra lambâ' rè. Patanggi sampèyan mon kadhung, "Ya Allah, mon alèbânan jhâ' rèngan ngèbâ tisu." Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Kapan kadhung tebbel, terros, lo' akèkèp tako' ngallè. Tadâ' emma, Lè', ca'na lakèna. Tadâ' kaolongan. Bân Nangkèn ghibâ ka puskesmas, Bu'. La haula wala quwwata illa billah. Akemmè. La akemmè, Bu'. La terrossaghi, Bu'. Padahal kaulâ bân ajunan sè toras sanèka budiyân, bhâjâng. Sè toras sabudiyân, ngajhi. Sè èkaandi' budiyân samangkèn toman asodako. Sè èkaollè budiyân kaulâ bân ajunan toman hadir ka Jamsil, lèngghi areng-sareng, sholawat areng-sareng. Tapè tor kadhâng ta' sadhâjâ manossa sè bisa ngalako kalakowan ngastètè, padahal nèka sè bhâkal dhâddhi lan-jhâlân salamet. Kaulâ bân ajunan lebbi mentengngaghi parkara sè ketika matè ka'dinto tadâ' paraddhun, hadirin. Dhunnya polè, torè. Kaulâ bân sampèyan ka pèssè lebur napa ta' lebur? Padâ bân ko', Bu'. Bâ mon ta' lebur pèssè nèka nangkèn patambhâ. Berarti ta' patè bârâs. Cuman tor kadhâng manossa nèka leburrâ ka pèssè. Sakèng dhâri leburrâ dâ' ka pèssè nèka, sampè' ta' tao abhidhâ'aghi antara pèssè nèka pèssè haram otabâ pèssè nèka pèssè halal. Sehingga banyak menghalalkan segala cara demi untuk ngaollè sè anyama pèssè nèka, tor kadhâng ta' bisa abhidhâ'aghi antara halal. Èman ka'dimman nèka, mangkèn nèka nyarè rèng jujur malarat. Èngghi. Usaha mangkèn nyarè sè murni nèka rèpot, yâ ca'èpon Bang Haji Rhoma Irama. Cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pohon pisang orang. Jangan ditebang. Mangkèn, terros kè, terros kè. Bânnè nyanyi terros kè, ko. Palanjhângan. Ya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Arapa mon dâ'-pandâ', Bu'? Adhu, ta' langkong nèka jhâ' bâ' dâ'-adâ' ghu'-lagghu' nèka, nèka. Lè kè budi, nyakè arapa mon dâ'-pandâ' ta' nyaman nèko. La berhubung ghânjhârân nèka lo' paddhâng, berhubung ghânjhârân nèka lo' èkatèla', la manossa nèka lebbi maddhângngaghi, lebbi mèlè ponapa sè paddhâng katèngal daripada bhârâng sè lo' paddhâng. Mangkana masjid nèka ma' kamma mon sobbhu pagghun seppè. Meskipun Kanjeng Nabi adhâbu, "Jhâ' sakènga onèng sampèyan kabbhi ghânjhârânna berjamaah ka masjid, la atau walau habwa." Meskipun rèmpong, meskipun sokona tadâ', maka bhâkal arangka' entar ka masjid jhâ' sakènga onèng ghânjhârânna. Berhubung ghânjhârân ta' paddhâng, alhamdulillah, èman ka'emman mon sobbhu nèka katello. Bâdâ sè kaduwâ, dhuhur, kaempa'. Asar, kapètto'. Maghrib lumayan 15. Isya, karè 10. Sobbhu, kasorang polè. Apa-napa? Ghânjhârân polana ta' èkatèla'. Coba ghu'-lagghu' neng Bâtoblân èberri' pengumuman. Pengumuman, pengumuman. Barang siapa yang sholat subuh berjamaah di Masjid Batu Belah akan mendapatkan uang 3 juta. Billahi, maghi di Bhângkalan rombongan sobbhu ka kanto kabbhi. Apa-napa, hadirin? Pèssè. È Mekkasân nèka bâdâ sèttong masjid. Nèka mon atarawi èberri' obâng 50.000. Beberapa waktu yang lalu. Ta' ngabâlâ'â tempatta bân ta' ngabâlâ'â sè rassa berri' obâng. Pokok bâdâ sèttong masjid. Alhamdulillah, rammè, Ka'. Sampè' antri è lowar, kadhâriyân rammè sampè' ta' nemmo pabhâjângan orèng. Ya, akhèrra ngèta sapèdana dântè' tarawiyan marè. Pèssè marè ètu'um, molè jhâ' parlo pèssèna. Jhâ' ta' abhâjâng, mon sè è lowar, haram ta' abhâjâng. Jhâng-manjhâng, jhâ' ta' nemmo kennengngan. Abhâjâng ka apa? Molè. Enjâ', jhâ' rèngan bânnè abhâjâng, lakar mènta pèssè. Kan sanèka manossa nèka kabbhi èkala', kabbhi èkala', kabbhi èkala', èlong-polong, èlong-polong, èlong-polong. Bânnya' matè. Ca'èpon rèng Jakarta lagi asik-asik mengejar dunia, eh, meninggal dunia. Pa' bur-lebur nabâng dhunnya, adhingghâl, ta' sè bahaya marghâna polana matè nèka ta' èpangghi, hadirin. Ta' nèka sè bahaya. Sè bahaya kaulâ bân ajunan polana matè nèka kaulâ bân ajunan ta' èpangghi. Sèra sè kodhu matè kaadâ', napa seppo kaadâ', napa sè ngodâ kaadâ', ta' èpangghi. Kholil Yasin malam Jumat masih ada di Batu Bella. Bahkan dari pagi dia berangkat. Sowarana ghi' santa', orèngnga ghi' sehat. Molè ka Bhângkalan ro-moro. Ta' lem matè. Dâ' remma sè cocok engko' matè dâ'-adâ' dâ' iyâ. Pettong cèthak bi' ko' kakè jâ. Ro-moro enjâ' pagghun sehat, anggota hadrah. Sè aghellâ' tho' juwa. Kapan kalagghuna? Enjâ' padâ ta' matè. Abâ' èdhek, dâ', mènta matè berarti. Mangkana kaulâ bân ajunan hadirin, kaulâ bân ajunan mon entar ka rèng matè nèka èsoro ngen-ngangen abâ', jhâ' abâ' nèka bhâkal matè. Napa tojjhuna? An-nasyat fil ibadah, ma'lè bisa jâ-ngajâ. Sè nomer duwâ', at-ta'jil fit taubah, ma'lè dhuli atobhât. Sè nomer tello', qana'atul qalbi bima qasamahullah. Ma'lè kaulâ bân ajunan atè nèka ridho kalabân paparèngnga Allah. Ètakdir soghi, ten biyasa. Ta' kèr-pèkkèran, èberri' malarat, soghi ta' sombong, mèskèn ta' aserro. Apa-napa? Karna ketika èghibâ ka urusan matè antara soghi bân mèskèn nèka adâ' bhidhâna, hadirin. Pasoghi'i sampèyan, ta' paraddhu dhunnyana, Ka'. Ta' paraddhu. Pamèskènè kaulâ bân sampèyan. Anapa jhâ' padâ ta' bângèbâ? Soghi ta' bângèbâ, mèskèn ta' bângèbâ. Kaulâ bân sampèyan nèka padâ tadâ' bhidhâna ketika matè. Dhunnya bânnya', dhunnya dhiddhi' nèka adâ' bhidhâna. Mangkèn sè dhâddhi okoran bânnya' amalan apa bhunten. Malah justru bânnya' orèng nèka sukses ketika èuji kalabân malarat, gagal ketika èuji kalabân soghi. Apa-napa sabâb? Orèng soghi nèka bânnya' saradda. Dhâddhi orèng soghi nèka mon èpènta'è sombhângan untuk masjid aberri' dhiddhi', cerrè' nyamana. Orèng malarat èpènta'è sombhângan masjid, lo' aberri', enjâ' lo' cerrè', apa sè èbâghiyâ? Cè' èkakana dhibi' la ka malarat. Orèng soghi amobilan kacana ètotop, sombong nyamana. Orèng malarat nompa' mobil kacana ètotop, enjâ' lo' sombong, jhâ' sè mokka' lo' tao. Èraghâ, èraghâ è dimma dâ' iyâ. Èraghâ, lo' ètemmo ka'-bukka'. Engka' bânnè tajâ' bânnè kacana sè abukka', labângnga sè abukka'. Korang diddhi' ngalto' bân rèng-orèng arè. Dhâddhi manossa nèka, hadirin, manossa nèka kaulâ bân ajunan ketika èsènderraghi ka matè. Kaulâ bân ajunan dâ' bhidhâna sè bâdâ bhidhâna. "Ayyukum ahsanu amala," sèra è antarana ajunan amalla sè palèng bhâghus. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Bisa along-molong. Amin. Mon masalah odi' è dhunnya nèka kaulâ bân sampèyan, antara soghi bân malarat nèka coma sèttong, hadirin. Orèng sè andi' dhunnya nèka lebbi nyaman ètèmbhâng sè lo' andi'. Coma lebbi nyaman, lho. Coma lebbi nyaman. Bâ' ajâmina lebbi nyaman nèka lebbi senneng? Enten ta' èpangghi. Sampèyan sè amobilan bân sampèyan sè asapèdaan, mon abahas nyaman, pagghun nyamanan amobilan bân sapèda. Tapè bâ' èngghiyâ orèng sè amobilan lebbi senneng dâri sè asapèdaan, lo' èpangghi, Ka'. Orèng sè adhâ'âr ko' sapè bân sè adhâ'âr ko' gherrâng kamma nyaman, mon nyamanna nyamanan ko' sapè. Bâ' èngghiyâ sè adhâ'âr ko' sapè lebbi senneng dâri sè adhâ'âr ko' ajâm. Lo' itu, ko' ajâm colo' jâ. Padâ nyaman mon dâ' iyâ. Bâ' èngghiyâ orèng sè adhâ'âr ko' sapè nèka lebbi senneng dâri sè adhâ'âr ko' gherrâng. Ten. Ta' jamin. Anapa? Senneng ta' sennengnga ngakan nèka kaulâ bân sampèyan bânnè èokor dâri dhâ'ârân nyaman ta' nyaman, tergantung rang-rang bân nolèna. Ko' ajâm nèka senneng èdhâ'âr mon sampèyan rang-rang adhâ'âr ko' ajâm. Mon bân arè ko' ajâm, ta' senneng teppok bân ko' ajâm. Bhender. Nyamanna ngakan ko' sapè nèka mon sampèyan nèka rang-rang. Mon nolè makè ko' sapè ta' nyaman. Sapora. Dân ghulâ nèka kaonjhângan nèka kèngèng 4 taon, Ka'. Dân ghulâ nèka è compo' binè'-binè' èsadhiyâi ko' gherrâng, khusus ghulâ ghi' lagghu. Dhâddhi ghulâ mon ngakan ghi' lagghu kassa' ko' gherrâng è compo'. Apa-napa? Karna mon lopot dhi' ghi' lagghu nèka ghulâ ta' kèra terros ko' gherrâng kèya. Jhâ' ghulâ nèka rè'-narè' ko' ajâm ko' sapè, lem-malem ko' ajâm ko' sapè, sèng malemma ko' ajâm ko' sapè. Terros bân arè sampè' ghulâ mangkèn nèka ko' ajâm bân ko' sapè nèka lo' terro. Anapa? Nolè ghâllu ngatèla'. Lah, mon ko' gherrâng ghulâ nyaman mangkèn. Èkèng ta' langkong nèka bânnya' YouTuber nèka. Pas èsobârraghi, "Ki Holil hanya makan ikan gerang." Pas tiap pangajiân ko' gherrâng, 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 gherrâng. Ya ontep ki, ya manabi. Mon pas bân pangajiân gherrâng ngetto' ta' bu-ambu ya, bân. Ya enjâ' ta' ko' mohon. Nyaman nèka sè nyaman mon li sakalè, hadirin. Mon nolè makè nyaman, ta' nyaman napa saos. Dhâddhi ghulâ bân ajunan, è dhâlem odi' masalah dhunnya nèka, nyaman ta' nyaman nèka èokor sè partama. Bhârâng mon sè ghântengan nèka nyamanan, tapè masalah senneng manossa nèka hadirin ta' èpangghi. Andi' mobil bân andi' sepeda motor, ya nyamanan mobil. Sennengnga belum tentu. Tèdung ka kasor bân tèdung ka lèncak, ya pagghun nyamanan ka kasor. Bâ' sè tèdung ka kasor lebbi senneng dâri sè tèdung ka lèncak, ta' èpangghi, Ka'. Bisa saja sennengngan sè ka lèncak jhuwa. Tor kadhâng sè tèdung ka kasor jhuwa, sè meddhem kol 8, kèng sè cèr-kècèran sampè' kol 3 ta' marè. Bisa kèr-pèkkèran. Sè tèdung ka lèncak, alhamdulillah. Jhâ' molaè maghrib, dhâr-nyandhâr è bun tèmor langghâr, dhi' la ngèddhâ ka adâ'. Kan bâdâ orèng tor kadhâng ta' andi' pèssè, ta' andi' dhunnya, kèng enjâ'. È Bhângkalan nèka bâdâ rèng soghi, Bu. Nèka 700 penghasilannya per bulan. Kèng bân malem nèka mon tèdungan angghin ngontal pil, mon ta' ngontal pil tèdung ta' ngèddhâ. Ghulâ bân sampèyan jhâ' bâdâ kan pil ngèdhing. Èngghi, kan? Arè, lagi sampèyan. Kan ghi' jâgâ ghi' lagghu, kan? Tor kadhâng mon èjâgâ sala ta' jâgâ pas ilat. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Sip. Mangkana ghulâ madâpa' è man-kaman, mon nyâgâ rèng lakè' jhâ' jâgâ bâgiyân attas, tako' teppa' ka sè andi' silat èpapèyar sampèyan. Èngghi, mon nyâgâ nèka sokona. Dhâddhi mon nèmpak sampèyan nyaman nyorot, sokona. Jâgâ, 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 jâgâ. Mon sokona lo' jâgâ, ngallè ka bettessa. Jâgâ, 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 jâgâ. Mon bettessa lo' jâgâ, ngallè ka pokangnga. Jâgâ. Nah. Nah, mon la dâpa' ka pokangan, yâ mon ta' jâgâ, yâ. Jâgâ kabbhi. Bârâmpa lakèna sampèyan, Bu'? Mè' pas jâgâ kabbhi. Hadirin, maka saya ulangi, mon ghulâ bân ajunan arabât bhâdhân, sè bhâdhân nèka coma onto' ola' luar biasa sè èrabâdhi. Pas dâ' remma kalabân amal kaulâ ajunan, sè amal nèka budiyân bhâkal èkaollè bi' kaulâ ajunan dhâddhi lan-jhâlân salamet. Maka, torè latèyan ghân mangkèn. Iyâ, bhâdhân nèka iyâ torè ladhinè. Kaulâ ngabâlâ sanèka bânnè pas ta' abeddhâ'. Terro kadhâng sampèyan nèka rokèng ka mantan sè raddhin, ka pasar raddhin, pantèdung bân lakèna paènga' din-dhâddhin. Bâdâ kan, èngghi kan? Aduh, mon kalowar apa sè ta' èangghuy, ya Allah. Angghuy bulu kèjhâ' pasangan, sèthèk-lènthèk, ro. Mè' cè' lebur panteppanè angèn pas bergeleberan tengnga jhâlân, dâi. Kaulâ mon la ro' pasar pas nemmo rèng binè' ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, haram paènga' ka limosin pana kèdep kaulâ. Kèng pantèdung bân lakèna tor kadhâng pas nya'aggas sè èghâbeddhâ' polana kè' tabu'. Adâ' lakèna pana roko' akobong lakèna jâ. Nya'aggas sè èghâbeddhâ'. Bâdâ tor kadhâng ghi. Mon tèdungnga bân lakè ro jâ pas abeddhâ' nya'aggas, Bu'. Balsem. Ma' lècèr-kècèrran. Allahumma sholli ala Muhammad. Ter padâ salamet kabbhi. Amin. Ter padâ abhâjjhrâ kabbhi. Amin. Mangkèn akompol mangkèn malem Jum'at nè. Termasuk Sayyidul Ayyam malem mangkèn malem Jum'at mandhâr sareng Allah sadhâjâ sè hadir èparèngana hidayah. Amin. Kaulâ bân ajunan, mon dhunnya, untuk dhunnya saos bhâdhân nèka èrabâdhi sedemikian rupa. Mandhâr kaulâ bân ajunan bisa'a mabhâghus amal, mabeccè' amal untuk yap-sèyap ka patè, sehingga ketika abâli ka Allah kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng salamet, dhâddhi orèng bhâjjhrâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Hadirin, mangkèn nèka teppa' malem Jum'at. Rebbhu è adâ' nèka mon ta' tangghâl 1 berarti malem 30 Rebbhu nèka. Mon malem Rebbhu nèka malem 30, berarti Rebbhu terakhir bulan Sapar teppa' Rebbhu è adâ' nèka. Ngghi? Maka ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, kaulâ bân ajunan ka'dinto èpakon asolat sonnat hajat. Dhâddhi solat nèka solat hajat. Dhâddhi solat sonnat hajat, ajunan abhâjâng solat sonnat empa' raka'at padâ bân dhuhur. Dhâddhi empa' raka'at sèttong salaman. Niyatta, niyat solat sonnat hajat. Anyo'on ka Allah mandhâr èpasalametta dhâri bâlâi sè èpatoron sareng Allah è bulân Sapar nèka. Karna è Rebbhu terakhir bulân Sapar nèka, ca'èpon ulama, Allah matoron bâlâi nèka sabânnya'na 320.000. Èpatoron è bulân Sapar è Rebbhu di-budi nèka. Sehingga bi' ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah kaulâ bân ajunan, mon tageppok bân bulân Sapar, arèna arè Rebbhu di-budi, kaulâ bân ajunan èpakon abhâjâng solat sonnat hajat sabânnya'na empa' raka'at kalabân sèttong salaman, salastarèna maca Fatihah, maos "Inna a'thainakal kautsar" 17 kalè. Terros maos Qul Hu lèma kalè. Terros maos Al-Falaq sakalèyan, maos An-Nas sakalèyan. "Inna a'thainakal kautsar" sampèyan nèka 17 kalè, maos Qul Hu lèma kalè, maos Al-Falaq sakalèyan, maos An-Nas sakalèyan. Setiap raka'at nèka èli-bâli èbâca sampè' pa' kalè. Marèna abhâjâng sampèyan pas angka' astana. Ta' osa aca' Arab. Pasalamettaghi, ya Allah. Ella ghellâ'. Adu'a napa sampèyan? Lah, daripada sampèyan du'a ca' Arab dhâggi' pas kalèro. Allahumma jannibna syaitan. Dinah ca' Madhurâ bhâi, "Ya Allah, dân kaulâ nyo'on pasalamettaghi dhâri sadhâjâ bâlâi, dhâri sadhâjâ musibah sè èpatoron è Rebbhu terakhir bulân Sapar. Dân kaulâ nyo'on raksa dâ' ka ajunan, innaka ala kulli syai'in qadir, bi rahmatika ya arhamar rahimin." Ampon. Mon bisa èkalako tengnga malem, saè malem Rebbhu tengnga malem. Ta' bisa èkalako tengnga malem, marè bhâjâng Isya ta' ponapa. Jelas-jelas, ghi? Mandhâr bi' Allah padâ salamet. Nèka nyamana bentuk usaha ikhtiar. Mon la usaha nèka ghi' coba ya kèng bâgiyân. Kèng insyaallah kaulâ bân ajunan pala usaha nèka bi' Allah bhâkal èpasalamet, bhâkal èpabhâjjhrâ, hadirin. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Hadirin, pong tempona along-polong bânnya', kaulâ mènta'a bâktona mangkèn. Panitia, dân kaulâ nyo'on tolong Siwak pondhuttaghi è mobil. Nyo'on tolong panitia, siwak nyo'on pondhuttaghi. Dân ghulâ abhâkta siwak, Bu'. Siwak nèka bânnè dhi' ghulâ dhing pondhuk tahfidzul Qur'an è compo'. Dhâddhi na'-kana' sè ngapallaghi Qur'an kassa', kan untuk sementara ètangghung sadhâjâ pembiayaan. Tapè kan ta' mungkin, ghulâ budiyân kan bâdâ ambuna budiyân. Kan ta' kèra pas apidato malolo ghulâ nèka. Ta' kèng bulân mangkèn sè apidato, budiyân bâdâ penceramah sè tokang lagu Cèna, èdina'aghi sè lagu India rè. Ngocol kèhè ko'. Mayu. La, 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 la. La, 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 la. Yella. Hah? Enga' tang binè kakè. Lanjut jhâ' rosa paro èko. Lagu maksudda. Allahumma sholli ala Muhammad. Bânnè ta' ollè alagu, bânnè ta' ollè alagu. Sè pentèng laguna nèka adhâddhiyâghi ghulâ bân sampèyan nèka semma' ka Allah, makè lagu ta' ponapa. Ghulâ abahas lagu, ta' abahas musik, abahas lagu, ghi. Bâdâ lagu sanèka lambâ', "Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, sekujur tubuh akan ter-," akan terapa kemarin? Seluruh badan kan kedinginan. Nèka lagu, makè lagu kan maènga' ka patè nèka, ènggi? Apa polè di Pekkasan rowa. Saamponna tello arè, roh amit, adhu Ghustè. Nyo'on èdhi dâ' ka kobhur, nèngalla bhâdhân sè ancor. Nèka coma ènga'an ka patè nèka. Makè la lagu, mon adhâddhiyâghi ghulâ bân ajunan semma' ka Allah, lagu nèka ollè ghânjhârân. Ghulâ abahas laguna, ghulâ ta' abahas musikka. Ènggi. Karna lagu nèka cem-macem. Al-ghina mislul kalam. Fa husnuhu hasan. Wa qabihuhu qabih. Dhâbu lagu nèka padâ bân dhâbuwân, hadirin. Lagu nèka mon saè, saè. Ta' napa? Kèng mon lagu nèka ngèbâ kajhubâ'ân, yâ ta' saè. Bâdâ lagu sanèka nè polè laguna. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan. Nèka sè alagu Arafik lambâ' nèka. Lagu ini diciptakan ca'èpon Guru Safruddin Martapura untuk memuji Nabi Muhammad. Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Tiap yang melihat pasti memujinya. Sèra sè èmaksod? Ghustè Nabi Muhammad. Dan berkata tiada lagi duanya, "Oh, sungguh bahagia, aku bahagia." Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Mangkèn bâ' yobâ. Pèpè, pèpè kalompang. Bibir jeruk saloni. Mèsem madu korang aghâbâyân cukemmi. Nèka lambâ' lagu untuk Nabi Muhammad, mangkèn èobâ dhâddhi lagu cinta. Sementara sè lambâ' lagu cinta, mangkèn pas èobâ dhâddhi lagu sholawat. Ya Rasulullah salam, Allah salamun alik. Nèka lagu asalla, "Hum tum jawa honge." Ngakopa'. Jab jab tera mera, tera mera sota hai. Ting, ting, ting. Ini kènè' akotak kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka lagu. Duh, jhâ' mangkèn, ya Allah, jhâ' rèng-sabhârâng. Jhâ' mon na'-kana' kènè' mangkèn pas laguna Upin bân Ipin ta' dhik jâ-rajâ. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr sapa sè ngarang lagu rè, cangkul. Jhâ' ghulâ ghun kodhu tanggung jawab è akhèrat nèka. Jhâ' na'-kana' kènè' èpalagu nga' nèka kabbhi. Èngghi, kan? Allah, jangan, Dek, ya. Jangan, ya, Dek, jangan. Dâteng, ta' dâteng siwak. Dhâddhi, ghulâ nèka abhâkta siwak, siwak nèka bânnè dhi' ghulâ, tapè dhi' pondhuk tahfidzul Qur'an. Bi' dân ghulâ èjhuwâl siwak nèka setiap pangajiân, hadirin. Bi' dân ghulâ èjhuwâl ghân 5.000. Kolakkana siwak nèka sekitar 3.000-an. Dhâddhi siwak nèka tong-sèttongnga abâdhâ 2.000. Pas ollèna èsabâ' ka pondhuk tahfidzul Qur'an nèka. Aslina ghulâ makè ajhuwâl ghân 20.000 bisa. Tapè kan mon 20.000 sampèyan makè mellè dâpa' ka bengkona apèsowan, peppan ta' kaè ngarè ghân 20.000. Mon mellèna mellè kèng apèsowan. Èngghi kan? Mon nèng 5.000 kan insyaallah sampèyan ta' patè cè' berrâ'eng. Iyâ pola berrâ' jâ' nèka bânnè kèng mènta ghulâ kèng ajhuwâl, pola sampèyan dhâggi' kasokan mellè, mellè. Pola sampèyan ta' kasokan mellè. Iyâ masa apa ta' èbelli iyâ bu kèng. Kèn. Tenang, kèn ghâllu ghi' bhuruna hadis ma' lè-mellè kabbhi. Dâna, dâna. Tok-tok kècè' dâ' kajibiko. Anapa ghulâ nèka mè' ngèbâ siwak, hadirin? Mè' ta' ajhuwâl laèn, mè' ta' abhâkta sabun. Umpama, sampèyan atanya, "Ma' siwak, apa-napa mè' ta' ngèbâ sè laèn?" Sanèka. Dhu bâddhâ siwakka. Ta' langkong jhâlingngaghi, Ka', tako' èghibâ buru, Ka'. Nah, torè, Ka', kanto ghâllu, Ka', kanto ghâllu, ghibâ kanto ghâllu. Torè. Ghi' promosèyaghina ghâllu. Ta' langkong sabâ' ghi' kanto. Dinah jhâ' tolè kabbhi, jhâ' engko' ghi' lo' molè, pèdina'aghi. Ghi' dâ' enna' rèya. Nah, tinggal sabâ' kanto ghâllu, Ka', ta' langkong. Ghi. Tinggal jhâ' li-ghuli ghâllu, jhâ' li-ghuli ghâllu. Oh, bâdâ, oh, kaè bâdâ rèng, bâdâ mènnyang bhârâng ghi. Dupa mènnya'. Nèka arghâna ghân 5.000 kabbhi, dupa 5.000, mènnya' Hajar Aswad 5.000. Asli Hajar Aswad dâ. Iyâ dimma 5.000 bâdâ sè asli, Bu'. Jhâ' la 5.000 mènta asli, ya. Adâ' mènnyang, adâ' mènnyang. Hah? Oh, berarti ta' noro' mènnyang. Tinggal, tinggal sabâ' ghâllu. Tinggal sabâ' ghâllu. Kèn, lèngghi dhimèn ka'iyâ. Lèngghi. Lèngghi kanto. Dhâddhi, mon èlang, ma' lè bâdâ penanggung jawab padâ ghi'. Terro onèng ka ghulâ, sèra sè ngèbâ ghi' buru. Mon pas dhâggi' bi' tokang siwak akorangan, nèka ngokomaghina bi' ghulâ. Anapa dân ghulâ ma' abhâkta siwak, hadirin? Apa namè abhâkta siwak? Mè' ta' abhâkta sè laèn. Dân ghulâ salaèn hasèl dâ' ka dân ghulâ. Ketika siwak bi' dân ghulâ sè èbhâkta, siwak nèka jhughân amanfaat dâ' ka panjhennengngan. Kanjeng Nabi toman adhâbu sanèka, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bis siwak." Jhâ' sakènga ta' maberrâ' ka tang ommat, siwak nèka èwâjibhâghina. Siwak nèka èwâjibhâghina. Apa-napa mè' saka'dinto, hadirin? Karna siwak nèka faidana cè' bânnya'. Ètolès sala sèttongnga neng kètab I'anatut Thalibin sareng Sayyid Abu Bakar Syatha. Siwak nèka sè partama, èka èlang bâuna lèsan sè partama. Nèka siwak kan ghi' bâcca nèka. Empèyan mon lo' parcajâ jhâ' bâuna lèsan èlang, orèng mon jhâghâna asarèn, jhâghâna tèdung kan abâu lèsan ghi. Sampèyan pas siwakaghi, ghu ta' tabâr bâuna lèsan nèka. Temene siwak, mertung. Nomer duwâ', siwak nèka èka koko ka ghighi. Èka ta' lekkas ngol-ngol. Mon la kadhung ngol-ngol kè, ghusèna dâ' iyâ bâdâ iyâ. Ma' lè ghusèna ta' èlang sakalè. Iyâ mon la kadhung adâ' ghighina bâdâ remma. Sè nomer tello' èkasennengngè malaèkat. Nomer empa' èkacerdas. Nomer lèma' èkaghâmpang sakaratul maut. Orèng sè asiwak nèka èkaghâmpang kalowarannya bâbudhiyân ketika sakaratul maut, èkaghâmpang. Kèng orèng bânnya' sala sangka. Polana koca' siwak èkaghâmpang sakaratul maut, bâdâ orèng matèya ta' lem matè, paèngella'aghi siwak ètoro'aghi ka colo'na dâi. Iyâ matè mon bâdâ iyâ. Orèng sè asiwak bân marè abhâjâng nèka hadirin èkaghâmpang dhâbu nyabâ. Bahkan è kètab nèka bâdâ sèttong carèta, bâdâ sèttong hikayah. Orèng nèka bân arè asiwak, ngajhiyâ asiwak, abhâjângnga asiwak, sèttong bâkto asarèna asiwak. Siwak kapaèsabâ' èyèddhing orèngnga asarèn. Ketika asarèn ghu ta' pas matè èdhâbu nyabâna bi' malaèkat. Kalabân barokana siwak ca'èpon ulama, ka'dinto ta' aromasa jhâ' abâ'na nèka matè. È lem kobhurân pan malaèkat entar, "Man rabbuka?" Palèng katolèngan nèko. "Apa, tè?" "Siwak dâ' emma è dinna' rè mè' tadâ', èko." "Yâ tadâ' jhâ' è lem kobhur." Pas palèng tèngghina fadilana siwak, ca'èpon ulama, èkaghâmpang budiyân nyebbhut la ilaha illallah indal muhtadar. Ketika sakaratul maut, orèng sè ahli asiwak nèka èkaghâmpang nyebbhut la ilaha illallah. Nèka faèdah sè palèng tèngghi dâri siwak. Mangkana ghulâ mèkkèr, "Oh, pola ghulâ jhâ' ngèbâ siwak saos." Siwak nèka, hadirin, è lowar dân ghulâ dhimèn atanya, bâdâ sè ghân 8.000, bâdâ sè ghân 12.000 èjhuwâl è lowar. Kèng dân ghulâ ngobângè dalam jangka besar, nèka èparèngè ghân sekitar 3.000-an dân ghulâ, èjhuwâl ècèr-cèr ghân 5.000. Sampèyan pas adhâbu, "Engko' terro ka siwak, kèng engko' tempona lo' ngèbâ pèssè." Umpama sampèyan terro ka siwak, sampèyan tempona ta' ngèbâ pèssè, ta' osa ngobângè, ngala' gratis ta' ponapa. Kor kasorang bhâi. Mon pas kabbhi adâ' majâr, ghemmeddhâng siwak dâ' sakalè. Mon Nèka dhâ' Pondok Tahfidzul Qur'an. Bân ka'dinto nyo'on tèngghâl ngobângè ghân sèttongan toko ta' cokop, ghi. Jhâ' mondhut ghân duwâ'ân, sè laèn ma' lè padâ mèlo ghân diddhi'ân, dân ghulâ nyo'ona tolong. Nyo'on tolong ta' langkong jâr-jârraghi, binè' nyo'on tolong padâ binè'an. Mon salaèn nyèr-cèr sampèyan ta' osa jâgâ, dhâggi' binè'an ma' lè entar jhâlân, ma' lè ta' budhu, ma' lè ta' mabudhu ka acara. Ghulâ sambi maca sholawat, ma' lè padâ ollè ghânjhârân. Lakè' nyo'on tolong lakè' untuk majhâlân dâ' ka lakè', binè' mènta tolong dâ' ka binè' untuk nyèr-cèr dâ' ka binè'an. Nèka dhupana padâ 5.000, siwakka padâ 5.000, 5.000 kabbhi nèka. Ongghi bâdâ nèka ta' napa, ngènjhâm ghi. Nèka, ta' langkong, Ka', torè bukka'aghi nèka. Torè binè' mènta tolong ka binè'an, dâ' ka pengurus Jamsil binè' nyo'on tolong. Bân ta' langkong tèngghâl ngobângè sèttongan ghi. Tako' nèka ta' cokop. Kèng nèka lebbi, insyaallah lebbi 1.500 nèka. Nèka mon èbukka' jhâ' pakalowar kabbhi lè ta' lekkas kerrèng ghi, siwak nèka. Dhâddhi bukka', buwâng plastikka panganyol saparo siwak. Dhâddhi sabâ' è tempat pasolatan mandhâr bisa'a dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet ketika sèdhâ. Amin. Saya ulangi sebagai kesimpulan, "An-nasu ala thalathati athlath." Manossa nèka èbâgi tello' per tello' ghi. Dhâddhi tello'-tello' manossa nèka. "Thuluthuhu lillah, wa thuluthuhu li nafsihi, wa thuluthuhu lid-dud." Sèttong per tello' manossa ka'dinto, hadirin, èpabâli dâ' ka Allah. Èngghi ka'dinto erroh kaulâ bân ajunan bhâkal abâli dâ' Allah Subhanahu. Sè nomer duwâ', abâli dâ' ka bhâdhânna kaulâ bân ajunan, amanfaat dâ' kaulâ bân ajunan, èngghi ka'dinto amal kaulâ bân ajunan. Sè nomer tello', lid-dud, ka'dinto bhâkal èkakan ola', èngghi ka'dinto bhâdhân kaulâ bân ajunan. Errohna abâli ka Allah, bhâdhân kaulâ bân ajunan bhâkal èkakan bi' ola', sementara sè bhâkal dhâddhi lan-jhâlân salamet budiyân è akhèrat, èngghi ka'dinto kaulâ bân ajunan ka'dinto sè andi' kalakowan bhâghus. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka ketika kaulâ bân ajunan sè onto' èbâghiyâ ola' bhâtor kadhâng èladhinè, bhâdhân kaulâ bân ajunan èrabâdhi, pas kadhi napa sè dhâddhi lan-jhâlân salamet kaulâ bân ajunan è akhèrat nèka èkaloppaè, hadirin. Kaulâ bân ajunan jhâ' rèngan bâdâ è dhunnya, lebur ka dhunnya nèka wajar. Tapè torè kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' ros-terrossaghi. Artèna kodhu bâdâ errimma, jhâ' bi-kabbhiyaghi, karna kaulâ bân ajunan bhâkal abâli ka Allah. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalametta. Amin, Allahumma. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpabhâjhrâ'â. Amin, Allahumma. Sehingga bânnè coma bhâdhân sè onto' ola' nèka saos sè èrabâdhi, tapè amal sè onto' kasalameddhân kaulâ bân ajunan è akhèrat ka'dinto jhughân èsiyappaghi, sehingga mon la kaulâ bân ajunan ampon yap-siyap, bilâ'â saos abâli ka Allah. Samoghâ kaulâ bân ajunan abâli dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora. Lah, ka'dissa' kan? Èkassa korang akadhi lakè'an. Kan ghi' bâdâ du'a bhâreng. Korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an murni ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân pribadi bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.